Double line. Matatanggal. Ayun, ayun na yung kawan. Yun ang kawan mga master. Yun, kagat. Kagat. Napakagat. Oops. Mabanti pa. Oops. May sasagi. Naku po, nasagi pa. Double line mackerel. Double line. Yun, no? Mahina yung mga isdang bato. Halos wala mga master, oh. Strike eh. Kagat. Yun. Karamdam na rin. Seeker to or canoping. Yun, canoping mga master. Karamdam na. Canoping laot. Meron din pala. Yun. Nagparamdam. Kanina pa natin to hinahunting eh. Yun. Check natin to. Canoping laot. Ayos. Strike. Kagat. Seeker mga master. Ito snapper. Ano, napaabante na tayo rito dahil dito lumipat kanina yung kawan. Dito banda na ni Bad. Seeker snapper. Dali natin. Yan mga master. Seeker. And keep natin to. Seeker snapper. Uy, kagat. Kagat mga master. Mabul pa. Mabul pa talaga. Oops. Yun, yari. Double line. Double line na Karel. Mabul pa ng kagat. Ayos. Ayan mga master. Ayos, mabul pa. Biglang nanibad sa gilid eh. Talagang hindi niya tinantanan yung lure. At sa gilid na ng bato. Yan mga master. Double line mackerel. Uy, kagat. Kagat mga master. Yari. Yari. Yun o. Double line. Matatanggal. Double line mackerel. Kanina ko pa rin inabangan to rito. Madali na rin. Ang tatlong double line mackerel natin. Ayan. Ayos.